thov ua tsaug rau tus tij laug koj lo lus nug uas zoo kawg. Ntawm kuv lub hom phiaj thiab txoj kev nyiam, yog uas kuv txoj kev nyiam ces yog ua ib tug ntxhais zoo nkauj thiab ntxhais seev cev. Kuv lub hom phiaj lawm tom ntej no xav los ua peb ib tug ntxhais nkauj ntsuab, kuv lub peem tshaj plaws kuv los coj peb cov ntxhais nkauj ntsuab tom ntej no muaj lub hom phiaj kom zoo tshaj lawm tom ntej thiab. Nyob ntawm kuv tus kheej ces kuv nyiam thiab xav, kuv nyiam ces xav nyiam ua ib tug ntxhais hu nkauj thiab ib tug nas ej yom. Ho kuv xav ces xav los hu nkauj lossis yog los ua ib tug txiv neej ntsuab yom. Ho lub hom phiaj ces nyob pem suab ces yog xav los ua peb Hmoob tus khwv kho mob, los saib xyuas peb Hmoob kom peb Hmoob muaj lub suab luaj li lwm leej lwm tus yom. Koj xav li cas koj thiaj tuaj nrog lawv sib tus xeem nkauj ntsuab? Kuv xav tias kuv muaj lub peev xwm thiab kuv yog ib tug peb lub ntxhais Hmoob coj tau kev zoo, es kuv thiaj tuaj nrog nej xeem ntxhais nkauj ntsuab online saum no. Koj xav li cas koj thiaj tuaj nrog peb sib tw xeem ntxhais nkauj ntsuab online 2020 ntawm no? Thiab koj puas muaj lub hom phiaj dab tsi? Koj ho xav li cas koj thiaj tuaj nrog peb sib xeem ntxhais nkauj ntsuab online? Nyob zoo rau nej sawv daws, ntawm no kuv yog Nuj Xeem Yaj. Kuv lub hom phiaj tom ntej no thiab qhov kuv tuaj nrog lawv xeem ntxhais nkauj ntsuab no yog kuv xav tuaj Koj xav tuaj ua yam dab tsi los yog koj pom tau peb txoj kev no xeem ntxhais nkauj ntsuab no nws zoo li cas koj ho tuaj nrog peb sib xeem ntxhais nkauj ntsuab online 2020 no ne yom? Muab sij hawm ces peb yuav tso rau cov tsoom phooj ywg thiab tsoom dab sawv daws tau saib yom. Cia li ne yom, nug ib lo lus li thiab. Ntawm koj tus kheej na yom, yog tias hnub no koj xeem, yog koj yog peb ib tug ntxhais nkauj ntsuab lawm, koj xav li cas koj ho yuav ua yam dab tsi? Yog kuv xav tias hnub no kuv tau los ua peb Hmoob ib tug ntxhais nkauj ntsuab ces kuv yuav rau siab rau tom ntej no yuav txhawb nqa peb Hmoob kom coob coob kom muaj ntau tus ntxhais nkauj ntsuab ntxiv tom ntej ib yam kom nws muaj lub peev xwm los ua peb cov ntxhais. Yog tus ntxhais nkauj ntsuab thib plaub, kuv yuav los muaj ib lo lus nug rau koj. Nyob ntawm koj tus kheej ne, koj nyiam thiab koj xav ua dab tsi? Nyob ntawm kuv tus kheej ces kuv nyiam thiab xav, kuv nyiam ces xav nyiam ua ib tug ntxhais hu nkauj thiab ib tug nas ej yom. Ho kuv xav ces xav los hu nkauj lossis yog los ua ib tug txiv neej ntsuab. Li ne, thaum koj txoj kev nyiam seev cev thiab kev hu nkauj no ne, thaum es koj twb tiav hluas nkauj no yom, es koj thiaj pom tau hais tias koj muaj peev xwm ua, koj muaj peev xwm seev cev thiab hu nkauj los yog koj yeej nyiam hu nkauj thiab seev cev puag thaum koj me me los lawm? Kuv yeej nyiam puag thaum kuv me me los. Yog li no ne, es yog tias hnub no koj tau yog tus ntxhais nkauj ntsuab thib ib no ne, koj ho xav li cas thiab koj puas zoo siab? Yog hais tias kuv tau los ua ib tug ntxhais nkauj ntsuab tus thib ib ne yom, kuv zoo siab lawm thiab kuv xav tias yog tias tau los ua tus ntxhais nkauj ntsuab thib ib ces yuav coj kuv lub peev xwm lossis Nej twb tau saib tus ntxhais Zuag Lee xeem Vij nws seev cev tag yog nws nyob rau lub hwm Thuam Tsau tim Xa La tuaj. Tam sim no ces zaum ntawm kuv ib sab no ces txawm yog tus ntxhais Zuag Lee xeem Vij ntag na. Ces kuv yuav ua raws li kuv li hauj lwm na yom, ces kuv yuav los nug koj me ntsis txog ntawm koj txoj kev tuaj xeem ntxhais nkauj ntsuab thiab koj lub hom phiaj na yom. Tam sim no kuv mloog lo lus tej no yog koj lub hom phiaj txuas ntxiv tom ntej no koj yuav ua los ua yam dab tsi? Ua ntej ntawm no kuv thov ua tsaug rau tus tij laug koj lo lus nug uas zoo kawg. Ntawm kuv lub hom phiaj thiab txoj kev nyiam, yog uas kuv txoj kev nyiam ces yog ua ib tug ntxhais zoo nkauj thiab ntxhais seev cev. Kuv lub hom phiaj lawm tom ntej no xav los ua peb ib tug ntxhais nkauj ntsuab, kuv lub peev xwm tshaj plaws kuv los coj peb cov ntxhais nkauj ntsuab tom ntej no muaj lub hom phiaj kom zoo tshaj lawv tom ntej thiab. Li yom, yog li qhov no yog cov ob thiab. Koj lub hom phiaj thiab no yog lub hom phiaj koj tuaj xeem peb xeem nkauj ntsuab na, nws ho yog dab tsi los yog nws ho muaj yam dab tsi ho nyob ntawm koj tus kheej koj nyiam rau ho zoo li cas? Tuaj zog twg mas tuaj li theej xwb. Ntawm kuv lub hom phiaj uas hnub no kuv tuaj nrog peb cov ntxhais xeem tus ntxhais nkauj Nyob zoo, ntawm no yog peb tus ntxhais nkauj ntsuab muaj lub npe hais tias Phuab xeem Xyooj. Yog li peb yuav los nug ob peb lo lus yom. Koj xav li cas koj thiaj tuaj nrog lawv sib xeem ntxhais nkauj ntsuab? Kuv xav tias kuv muaj lub peev xwm thiab kuv yog ib tug peb lub ntxhais Hmoob coj tau kev zoo, es kuv thiaj tuaj nrog nej xeem ntxhais nkauj ntsuab online saum no. Ok, tias ua tsaug na koj lo lus. Yog li koj ho muaj txoj kev nyiam thiab koj lub peev xwm ne yog koj ua dab tsi? Kuv txoj kev nyiam, nyiam hu nkauj thiab nyiam seev cev. Kuv lub peev xwm ces xav los yog peb tus ntxhais nkauj ntsuab hnub no ces pab lub peev xwm tuaj nthuav rau peb sau los sawv daws tau pom. Yog li koj puas muaj txoj kev npau suav thiab koj lub hom phiaj tom ntej no ne koj yuav mus yog li cas? Yog li koj txoj kev npau suav na, yog li cas? Kuv txoj kev npau suav yog los ua peb Hmoob tus xib fwb qhia ntawv. Ces xib fwb qhia ntawv na zoo kawg nkaus. Nyob zoo tsoom phooj ywg, tsoom niam txiv thiab tsoom txhua sawv daws yog rov qab los ntsib nej ntawm no ces kuv ho los zaum dua nrog ib tug ntxhais lawm thiab yom. Ib hnub no ces kuv ces zaum nrog ob peb leeg ntxhais lawm na. Tam sim no ces zaum ntawm kuv ib sab no yog tus ntxhais Nkauj Ntsuab nqa tus number ob yog Paj Zaub xeem Tsab nyob rau lub nroog Moos Tsau Xa Na tuaj. Hnub no nws tuaj ntawm no pem xeem Nkauj Ntsuab ces kuv yuav muaj ib co lus nrog nws tham na yom. Ces peb rov qab mus na. Nyob zoo tus muam, rov qab los ntawm no ces kuv xav nrog koj tham ob peb lo lus thiab tus koj ntsis ntawm cov tsoom niam txiv tsoom saib sawv daws thiab tsoom txiav txim sawv daws ho tau pom thiab tau saib li cas na yom. Thiab thawj lo lus na yom, koj xav li cas koj ho tuaj nrog peb sib xeem ntxhais Nkauj Ntsuab online nyob? Ua tsaug koj tus tij laug tseem nug txog kuv li ko, kuv thov los teb koj hais tias peb ua ib tug ntxhais Hmoob no yom, peb yeej muaj lub hom phiaj thiab txoj kev npau suav los ua peb Hmoob ib tug ntxhais Nkauj Ntsuab. Hnub no kuv thiaj tuaj txog ntawm no thiaj tau tuaj ntsib nej sawv daws thiaj tau tuaj txog ntawm no, ua tsaug. Yog li thov noog ib lo thiab yom, koj lub hom phiaj lawm yav tom ntej no ne yom, tsis ntev tom ntej no xwb, lub hom phiaj muaj lub hom phiaj deb thiab lub hom phiaj ze ze. Ces koj lub hom phiaj ze ze tsis ntev tom ntej no xwb koj yuav ua yam dab tsi rau peb sawv daws tau saib thiab no? Lub hom phiaj tom ntej no ces yog xav, tam sim no ces yog xav los ua peb Hmoob ib tug ntxhais Nkauj Ntsuab ne yom. Ho lub hom phiaj ces nyob pem suab ces yog xav los ua peb Hmoob tus kws khau mob, los saib xyuas peb Hmoob kom peb Hmoob muaj lub suab luaj li nws leej nws tus yom. Yog li yog, yog tias muaj ib hnub ne yom koj tau ua, tsis yog ib hnub los xwb ze ze xwb, yog tias koj tau ua peb ib tug ntxhais Nkauj Ntsuab lawm na, ces koj yuav ua yam dab tsi rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom? Thov teb koj lo lus hais tias yog tias kuv tau ua peb tus ntxhais Nkauj Ntsuab ne yom, ua ntej ces kuv yuav thov ua tsaug rau nej sawv daws tseem tau los lub xeem raws no rau peb sawv daws tuaj thiab tseem tuaj tau ntsib tau sawv daws tuaj hauj phom tau txoj.